スバルのリチャード・バーンズがグルノーブル近郊のコルドゥマンでスノーテストを行ったのはクリスマスの10日前だった。三菱もモンテカルロの勝敗はタイヤにあると睨んでラリー直前にトミ・マキネンがテストを行う。 Yeah, I think we have a lot of choices and a lot of there is again some new tires for this year and I'm sure it should be very good. トミ・マキネンが2000年のモンテカルロラリー最終テストに選んだのは南フランスのジャブロンでドライコンディションへの対策だった。テストを指揮するのはいつも通りリンダ・ウアーだ。It depends so much the weather, how it is. At the moment it seems to be quite good weather, and I think then it's not so difficult for tire choices, but we never know. Pitkä vasen nopea kapealle sillalle. Koovasen minus sumppu, heti pitkä oikein nopea plus. Ja pitkä vasen nopea +2, serpo oikein. 120. Vasen eri plus sumppu, heti lyhyt oikein eri plus. 4, heti lyhyt oikein eri plus. 4, 3, pitkä vasen täys.